Ayirradu Sidaamu manninna babbaxxewo bayicho heedhine tenne qixxaawonke harunsitinayire baalanka keere keeshshitini bushshu yeemmo'ne. Sa'u lamala giddo Sidaami baatto giddo woy Sidaama lamu coyi ikke saewo. Umi coyi Looqqe Goofi manninkera tonaa ontikki diro wo'mino. Heedhinoyiwa heedhine hanni mittu daqiiqira Sidaamaho Looqqe manninni kayise Sidaamaho daafuranni Sidaamu ayimmara, Sidaamu lophora, Sidaamu budira, Sidaamu afiira babbaxxino garinni babbaxxitino yannara umonsa sayise kakkalamino manna, umonsa sayise uyinonke manna, annuwanke, amuwanke, roduuwanke hee'noommoha hee'ne hanni mittu daqiiqira qaangonsa. Maahoyye wona kaimaho yuummonte gede lamu coyi giddo sa'u lamala giddo ikkinori layinki coyi Sidaamaho heeshshosi baala Sidaamu dagara, Sidaamu budira, Sidaamu ayimmara sayise uyinohu Sidaamu ejjeetto giddo mitto ikkinohu Ayidde Argati Gunsihu fooliishshooti. Ayidde Argati Gunsi Sidaamu sharro giddo ka''anno manni woy ka''awo mini manni woy ka''awo manni giddo su'misi umiha ikke ka''awori giddo mittoho. Shigiggirete mangistera Sidaama wokkale kae hakko Sidaama wokkalte ofolturi giddo mittoho. Fooliishshosi sa'u lamarara macciishshinummo gede woyte lowo geeshsha mansoommo. Sidaamu dagaranna minisi mannira Maganu jawaante na cinca halchinanni ledonsa ikkitawo gede halchinanni. Ise Ayidde Argati Gunsihu fooliishsho ledo amadisiise shiima qixxaawo ha're shiqoommona harunsitinanni gede shaqqillunni xa'mireemmo'ne. Ayidde Argati fooliishshi'rara lamu barri albaanni Awustiraaliyaho Perzi yinanni bayicho hee'rannohu maa'nu rodiisi ledo assinoommo hasaawa shiima macciishshisheemmo'ne. Dancha yanna ikkitonke. Hanni kaima ati ate mini manna hige Sidaamu sharro giddo umi deerra amade su'minsa ka'a mannaati hige Sidaamu kainokkihu togonni assinanni dhagge Sidaamuyita ninkeno koye maareekko assine arkayive assine wora hasiissanno dagga ilama afa hasiissannona hanni axxeqaalay sharrote mini manni'ne ledo amadiisse ma lawawo ati kaimu hanni ati afoottowa atera noohe mashalaqqe hanni la''awonke mannira beehittoro. Dancha lowo geya galateemmo afoommota hige halaale kuleemmo mitturi qacce gataari dino. Sidaamu sharro kaimi Seedaho xa maati balaxxe kaeentinni ninke mineeti yuummoha ikkiro mito adda dilawawo kayi halaaleho hatti Sidaamu sharro hanafante daggannohu. Mite leyina honsete akkawaawera Itophiyu kiironni leyina honsete akkawaawe yannara hatteera Amaareo xooqqe ka'iinni koye hakkawaro isi raaho hee'rawo Gangoofaho raaho tenne zamaachete lidere ikke hakkawaro darge isi timirtete mininni yuniversitete giddonni fule hakkiinni zamaache hadhe yitanna zamaachete Hatteera hakko aliidiha ikke tamaare hattee keeshshi Gangoomu kifilahagirera hakkiicho heedhenni Ihaappu paarte tenne hakkaanni tasaatfo assitu. Hatteenni heedheennanni darge insa gantayi konne paarte giddo noota baala gantayi gantayi huntayi daggaa woyte 2009 akkawaawera isino ganame umo madire hakko raaho Wolayittaho sooddote hakko ganame xiitetenni shitinohu reeshshu giddonni hakki isi jaalla haadhe fushshite abbite hakko hospitaalete boode geeshsha assitu. Hakkiicho hoode harunsite dagganna hakkiinni daye Yirgaalamete daye 3 agani geeshsha keeshshi hatteenni hee'renni hakkii maaxame gaashsheo nafa hakkawaro hige insano hakko gaashe woldeo Maganu lubbosi noowa fooliishsho oona insano hakkiicho heedhe hakkawaro duuchu hige lamunku ragi lame babbaxxiteyo paarte ikkiteyoora mimmitu ledo seekkite agadhitawo kulaanke garirana hakkaanni higge dayi xooqe daye ganamiyoota nafa dikulinke goofimarcho ganamiyoota nafa anfeemmo mite lamalawoote akkawaaweraati mitto diro keeshsheenna maaxire dayi gedensaanni hakkee Yetteri Boollehunna oo yinayiri Rooddu Itaaliyunna oo yinayiri mannu hakkawaro hatte hee'ranno manni jajjabbaannu manni no gobbatenne Arusete ledo xaadooshshe assawo hakkawaro Sumaalete olino hakkaano daafira Aruseno hakkaano daafira konni lowo jaalla noonsa Argatao Yetteri ooso oo inni ikkite konninni xaate tenne qawwe qodhisiisa jammartu mannaho mannu woxinsanni nafa hidhiro nafa lowo geeshsha hattee qawwe qodhisiisanni heedheennanni hakkiicho xaate darge onne olanto wottadaransa abbite safarsiisu Worqaho yinanni katami giddo ninkera mito mite 6 kilomeetire fafaho ninke qaenni hakku 3 hatto kilomeetire fafahona hakkiicho abbite wortu. Hakkiichinni xaate urde ka'u urde ka'aa woyte tennera liidereo urdete balaxxe ka'eentinni dagge hatte ninke manna shorrite gudde giirte gudde qae hee'noommoha baala afi'noommoha baala giirteenna ninke daramme xoonqe ba'noommo. Hakko hee'neenna hattee urde gamba assite organize assite raayita heedheennanni giraazimaachino amadde shitu hakkiicho dagge xawo abbite hakkiinni mito 2 manni ledo tubbe yakkounna oo yinayiri xa jajjabbaanno hattee cirrete akkawo jajjabbaannaho yinanni manna xinqisiisse amadde giraazimachi ledo hakkeeshshi manna shitu. Xawo hattee shoolli kaino Giraazmaachi Rooddaate. Yetteri Boolleho Giraazmaachi Yettera Boolle yinanni. Eshi maali. Aganyi oo anni. Eewa. Hakkoye shitu balaxxe umo xa mundee hatte baattora tini dargete mangiste manna shite ka'annohu umo Giraazmaachiiti shite Giraazmaachinna tubbe yakkoonna oo yinanni manna hakkuri shite ka'u. Hakkiinni ninke daramme dubbo hinge xoonqummo minnanke nooha baala giirte diigge guddeenna hakkiinni urde ka'u. Xa urde bidditaa woyte hatteera urde tenne organize assitaari Argatao Amaareo Giraamaashi oosoonnao hattee akkawaawete mannu hige bashshono konne qawwe qodhiyo daafira hakkiinni qasamayi heedheennanni hattee urde giddo ane xaano rodiinke Takle Gunsa yinannihu isino hattee urde umi urdera reehu isooti. Hatte urde ka'aa woyte reeshshasi nafa anfe madaarrikkinniiti gateehu layakku hakko beettina urde hattoonni ka'ino yeemmo ninkera mineeti ka'e dagganno tini millimillo raayitanno. Hakkuyira albaanni mitte qaagiseemmoti balaxxe konne ayeti Takile Hayimaanooti yinannihunna lamu roduuwi Taaddele yinayiri daggu. Dagge hakko ninkewa hakkii dagge hakko keeshshitu hakka woro tsaaffaahu ani xa boodiho hakka woro shiima seekke xiinxalle laeemmo daafira mittoricho xiinxalleemmo hakka woyitena woraqatta sammite tenne haja hiitto assinayiro hiitto assine organize assinayiro Sidaamaho hiitto assine raa yinanniro konne baala borreessitawo xa insa Amaarenni Tekilayimaanootinni Taaddele yinanni isi rodiinni Balamarsrooddaoonni Giraazimaachi oosono Girmaoo yinayiri xa Maganu lubbosi maaro hakkuno xa isi dinona hakkonnaoonni ikkite konne baala organize assitawori hakkawaro urde tennera hiitto assine ka'neenti raa assinanniro yite hakkawaro woraqatta nafa borreessitawota laeemmo hakkawaro mine hakko ninke minena duucha rege oosicho yine insa oosicho yite halashshitella wolu mannira jajjabbaanno ikkikki ninke shiimaadda ikkinoommohura hasaawu dimaaxamanno ani kayi xiinxalle macciishsheemmo hakka woyite assitawata baala toonniti daggino. Mitte hawa noonketi maati nookkinketi xala hakkawaro tenne aruse hakkaanni olliinke aruse ledo jaalooma seekkite amaddiyori argataootinna amaareooti. Maachi yetteri boolleunna o rooddiu taaliyunna o xa duuchanta tenne qawwe qodhisiinsa gara xakkawaro mannu aake tenne AK 47 yinannita afi'rinohu nafa afe egeninohu nafa dinona xakkawaro kuri M1 o yinayiri dammalaashi o beeljige o yinayiri maasete yinayiri qawwe automaatike na xa gedensaanni hakko balloote amaare daa hee'renni hattee AK 47 waajjo koye bulu rayitani hakkawaro afeemmona bulu rayita hakkawaro bayichonko daa hee're hidhi hakkuyi gedensaanni baalankanni qodhisiissanni keeshshitu manna irkaashu mannu irkaashu aksesi assawo gede qawwe umonsa hoo'lawo gede dagiira ka'awo woyte konnira organize assita umo tenne assitayi keeshshituru insaati. Hakkuyi gedensaanni hatti urde dagga woyte hattee bagadinniiti mannu qasamannohu. Hakkuyi gedensaa Giraazimaachi reyitano hatti diuurritu urde hatti hadhulla ninkeno daramme dubbo hinge ha'nummo. Hakkuyi gedensaanni Siaani yinannita exactly hakko barri su'ma hakko barro bayyannoe murte daggeyo yaa ikkikkinni tini hakko waro Tekilayimaanootiunna Amaareo insa shiima geeshsha rosotenni albira hige xiiwiyo ikkitino daafira buuke baala qixxeessitawori hakko waro tsuufe raa yitayi qixxeessitayi noori insaati hiitto assinanniro layinkita wolu manni kayinni urdete widiidi hige militariyaawete dancha gede ispeeshalayize ikkeyo silte ikkikkinni bashsho koye mannu tenne jaanjaamu ledonna hatto konne qasamawo daafira hattoonni qodhote qawwete egenniyo daafira hatteenniiti kaihu hakkuyi iima hatteenni hee'renni xaate konne jaanjaamao ikko aruseo ledo jaalooma amaditi mannu mereeroho mimmito allaggichu kuni daanno woyte mitto ikke mimmito hakkuyinni hoo'lawo gede jawaati jawaata hee'reennanniiti mitto diro leyana honsete iske kayinse lamalawote geeshsha hatte akkawaawenni daramme ola dagga heedheennanni mannu qasama hee'reennanni hakkuno rodiinkeno hakko reyi hakkuyi gedensaanniiti lamalayina mittete akkawaaweraati lawannoe xa lamalayina mittete akkawaaweraati hakkuyira nafa gaasheo haadhe fultiyo urde nafa shorritayi nafa ninke harooreessu geeshsha dagge hakkeeshshi geeshsha nafa iilliteyo hakkawaro gaashe hige awuraajjaho gashshaasincho ikkino daafira hakkawaro hakka hige daggu shiftaho yinanna higesi hatteella egenniyo hakkawaro mannuna giddoodita hige giddoodita gaashe amadeyore hige dianfoommo ninkena kayi iimaho hige higgete iimaano daafira doogo la''ateno ikko xa yitawo garisi doogo la''ate dayino hakkawaro yaannu mannuna hattoonni ikki hakkiinni dayi gedensaanni ninke wi'late ofolline hee'neenna rodiinke wi'lara ofolline hee'neennaati gaashe wolde daannohu ninke daannohu. Hakkiicho hee'neenna wi'late ofolline hee'neennaati dayi. Daanno woyite mito 10 mannanso hakkeeshsha ikkannoho ledosi noohu Isheetu Araarso'oo yinayiri no, hakka waro ledo daggewori Yilmi Caamoolihu ledosi no. Waajjuulle eeke mite tenne qawwe kilaashikoobe hakka waro haaroo daggewore hakkuri amaxxitewori hatte wi'late ninke ofolline hee'neennaati dagguhu lamalayina mittete akkawa balloote daggu. Xa daramme xooqqe ninke 2 diro baala hatte akkawaawe giirante gooffeenna minna giirte guddeenna dubbu giddo mittu miti mini amankehu mittu mini gatehu hakko dubbu qacce hige gatehu giiramannana hakko minira wi'la ofolline hee'neennaati gaashshe dayinoha ani woroo hige ofolloommo heere laeemmo hakka wore hattee qawwensa dancha gede biifeyo mannaati bola dancha gede uddireyo mannaati yaoge katamu gede silixaanete akkawaawira hee'raa mannaatina hakkiicho dagge insano hakko wi'la beeqqite daggu. Hakkuyi gedensaanni Amaareo ledo xaaddu ikkito duuchanka hakkawaro hakku leellannoe xa anera. Maahoyye macciishshitinente gede Ayidde Argati roduuwino annuwi amuwi na minisi manni baalunku Sidaamu sharrora mageeshshi waaga kaffaleworo na mageeshshi geya daafuraanotero macciishshitinoe. Hige su'minsa kainokkiri Sidaamu sharrora daafurehu lowo manni no. Konni albira Maganu fajjo ikkituro hige la'ininte gede togoo manna Sidaamaho daafurino manna Sidaamu ejjeetto ikkino manna afi'nummokkinni togo woy qaalensa insa hasaabbanna xorshine wodhinummokkinni ba'ay noonkena ayidde ballo tenne kaayyo horoonsi're xa'mammora hasi'roommohu at least smart phone afi'noommo hee'noommowa hee'ne togo Sidaamaho danchare loosino manni Sidaamaho loosayi no manni no afidhini kaayyo afidhinete baalantenni mobayileteno ikko insa xa'mitine ka'ne qaalensa misilensa haadhine wortiniro daggawo ilamara lowo geeshshi heriteeje ikkitinota na afidhine aggaxaamenni togoo manna Sidaamaho loosa manna Sidaamu manna afidhine aggaxaamenni xorshitine adhine woy misilensa haadhinanni gede jawaachisheemmo'ne. Macciishshinummonte gede woy anfummonte gede Sidaamu ayimma woy Sidaamu bude, Sidaamu afoo, Sidaama yinanni manni identite xa ninkewa noo gedeenni wo'ma ikkitewo gedeenni budinke baikkinni karsame burduuqame baikkinni Daate shiima waaga dikkewo kaffalloehu annuwinke lowo diwomaashshansa woy diyannansa calla baatteyona lubbonsa baatte abbiteyona Sidaamimma ninke ilamawa dagge shiimu garinni shiima coye ikkitewo gede asse la''a hasiissaonke dihasiissaonke yeemmo. Lame coye woy lame sokka woy lamere qaagiisse sa''ate hasi'reemmo techo tenne qixxaawo ledo amadisiise. Umi coyi wona yininte gede hige Sidaamitte woy Sidaamimma, Sidaami ayimma shiima waaga kaffalloyita dikkino. Annuwinke umonsa kakkalte lubbonsa uyite abbitino coyeeti. Na hakkoye tenne waaga kaffaleyonke manna Sidaamaho waaga kaffaleyoha Sidaamaho umonsa sayise uyino manna lubbonsa uyino manna qaaga hasiissawonketa guwisa hasiissawonketa, ayirrisa hasiissawonketa na insa dhagge daggawo ilamara insa abbitewo ayimma ikkitewora sayise aa Sidaamimma sayise aa hasiissawonketa qaagiissate hasireemmo. Layinki coyi insa lubbonsa kaffalte baattewo insa umonsa kakkaltewo coye Sidaamu ayimmara xa hee'noommo yannara umonke kakkala dihasiissawo yannaati. Hee'noommo yanna duuchu garinni Sidaamu Sidaamu budeno ikko Sidaamu ayimmano uyinoyinke afi'noommo opportunity ni afi'nummo platformenni Sidaamu ayimma mininke manninni hananfe ka'ne lossa budenke lossa afoonke lossa dandiineemmo Ta hende ka'ne lowo geeshshi asali aananke noota hende ka'ne Sidaamu ayimmara, Sidaamu budira hee'noommowa hee'noommo garinni hee'ni Sidaamu ma asse afe ma assummorooti yine ane contribution maa ikkitawo yitawota heda hasiissaonke yitawota hattee qaagisate hasireemmo. Layinki coye, Kalaa Urgi Gunsiu ledo yaa ayidde Argati ma'nu rodii ledo assinoommoha wo'ma hasaawa muli yanna giddo haare shiqeemmo'ne. Hakka geeshsha Maganu keeri baalunku ledo ikko. Keerunni keeru xaadonke.